Türkiye'de ülkesine baş hoş geldin. baş karakteri Zekiye'yi Seden Ege'ye. Tın. Ben neden? ve uzaylı Zekiye. Ya biz adam ettik. İkinci. Devam. Evet arkadaşlar. Devamı da like. Uzaylı Zekiye. Uzaylı Zekiye son karar. Evet. Bank kartının sunduğu Kim Milyoner Olmak İster devam edecek. Şimdi ara verin. Tamam. Tamam. Süper. Ekranlarımıza Öfke Volkanı operasyonu sözcüsü biraz da ona bağlanıyor.